الحمد لله رب العالمين الذي أمر بإقام الصلاة فقال: وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أخبر بأن الصلاة عمود الدين. وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơtian hơtian muslimin, tian muslimat tŏng pih kông lu hurmat. Ti hơgai ni tơgai mơtăm kâo hơmăng tơgai hŏng maudu hơsa ñu năn rơkon-rơkon sembahyang, tian wajib-wajib ñu, tian sunnah-sunnah ñu năn. Pơgai wai tŏng pih kâo thâo lĕ, bu mơku hukum-hukum ti tơlam sembahyang năn kơ wajib ti ngŏ tơgai tŏng pih kâo. Ân tŏ kĕ, ân tŏ pơgai tơgai sembahyang nao kơ jao hŏng hơkĕ kông sơrŏ tơgai hŏ čĕ mai ti ngŏ tơgai tŏng pih kâo. Mơka pơgai tơgai tŏng pih kâo čih viêng. Hơtôm hơtôm ka kông phao ti tơlam bu sembahyang tơgai năn. Tian yua năn gai pơgai tơgai čih viêng, hơtôm hơtôm ka kông hukum sơrŏ tơgai khă ti tơlam bu sembahyang tơgai năn. Ân tŏ pơgai sembahyang tơgai năn hŏ sempurna. Ân tŏ pơgai Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mư̆ bu sembahyang tơgai tŏng pih năn. Mơka sembahyang ñu či ibadat hơsa kông mulia. Kông mơta ti tơlam ñu năn pơpơnôi pơkơtha, pơđĭ pơnai, ăn ngă ăn ngă, kông ngă pơgai čơ̆ng či sifat kông sempurna ti tơlam bu sembahyang năn. Tian tŏng pih ni mơ̆ng pơpơnôi pơkơtha, mơ̆ng ăn ngă ăn ngă, pơđĭ pơnai tŏng pih ni kơ hŏ pơpha či klâo. Ti sa ñu rơkon-rơkon, ti dua ñu wajib-wajib, ti klâo ñu sunnah-sunnah. Mơka rơkon năn hơpian lai hai hơgang mơ̆ hơgang sembahyang ñu klă hơsa mơ̆ng rơkon-rơkon năn hŏng khăn mơka sembahyang ñu năn pơtal. Tian hai hai yơh kông ñu klă hŏng wai. Ploh nao ñu sembahyang ploh chiếp, mơka pơgai ñu sujud sahwi. Yua năn ti masalah ni tơgai akan mơjai hơsăt kơ insya Allah. Tian gơ̆ng ia wajib năn kơ hơpian lai hơgang sembahyang ñu klă ñu hŏng khăn kơ hŏ nai lĕ sembahyang ñu năn pơtal. Mơka hơpian lai ñu klă hŏng wai kơ pơgai ñu sujud sahwi. Pơgai ñu sujud sahwi wơ̆. Kơ pơntai čơmpuh sunat wơ̆ hŏ yua năn ôh. Walaupun ñu klă hŏng khăn atâo wai kơ sembahyang năn hŏ pơtal ôh. Kơ pơntai ñu kang mơ̆ng sifat sembahyang ñu năn hŏ sempurna ôh. Makna ñu lĕ ñu hŏ pơtal ôh, kơ pơntai sembahyang ñu năn ñu ai kang pahla. Tơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuat semyang hŏng sifat kông sempurna, kông mơta ti tơlam semyang kuat năn, hơtôm hơtôm rơkon-rơkon, hơtôm hơtôm wajib-wajib, tian hơtôm hơtôm sunat ti tơlam ñu năn. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Pơgai hơ sembahyang yua kơ kâo, yua kơ ƀuh kâo sembahyang. Yua năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai pơyua lĕ, pơgai wai phŏng hơ tŏng pih kâo sembahyang yua kơ phŏng hơ ƀuh kâo sembahyang. Yua năn ngă ipơ. Ban tơgai sembahyang yua kơ ƀuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sembahyang năn nah. Yua năn sahabah radhiyallahu anhum ajma'in, phŏng kơt či agang-agang kông semyang kơtŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, či agang-agang kông ƀuh pơtal mơ̆ng bu sembahyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn phŏng kơt hô mư̆ riwayat, riwayat mai ƀeh tal gai ni. Yua anăn ha biên lai tui mơku, tui ha kĕ kông sahabah, sahabah mư̆ mai, tian tui ngă sembahyang anăn, kơ tui ngă yua kơ ƀuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơt sembahyang anăn gai. Yua anăn ni kơ jia ƀŭ kông mulia. Hŏ anei lĕ sahabah radhiyallahu anhum phŏng kơt hô mư̆ riwayat, riwayat ƀơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai. Yua anăn ngă pơi tui tŭng pih kâo sembahyang yua kơ ƀuh Nabi sembahyang anăn gai. Yua anăn tui čŏ ti tlam rơkon-rơkon sembahyang tui wơ̆. Rơkon-rơkon sembahyang kơ hô 14 rơkon. Tian rơkon ti sa kơ dơ̆ng sembahyang. Yua anăn sembahyang fardu wajib yua ta dơ̆ng. Ha biên lai tui kua sa. Ha biên lai tui kua sa dơ̆ng wajib. Tui yua ta dơ̆ng hô sah ôh sembahyang tŏ lĕ anăn. Kơ yua hô ijma ti ngŏ pŭ anăn. Ijma ulama ti ngŏ pŭ anăn, tian Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman lĕ, "Hafidhu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Makna ñu lĕ, pơi wĕ phŏng hơi tŭng pih kâo gak sa ti ngŏ sembahyang, sembahyang lơmư waktu. Tian Allah Subhanahu wa Ta'ala khan lĕ, "Was salatil wusta." Tian ji biseh sembahyang asar. "Wa qumu lillahi qanitin." Tian pơi wĕ tŭng pih hơi dơ̆ng sembahyang hŏng khusyuk, hŏng huĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô sabda lĕ gai, "Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơdai tui sembahyang tŏ dơ̆ng, maka ha biên lai hô kua sa tŏ dơ̆ng ôh, pơi sembahyang tŏ lĕ. Yua anăn ti tlam ayat ni tian hadis kơ ƀơ̆ng khan lĕ wajib pơi tui tŏ dơ̆ng ti tlam ƀŭ sembahyang fardu hŏng ƀŭ kua sa anăn. Kơ yua ha biên lai kua sa kơ yua ta tŏ dơ̆ng. Walaupun tui ngă kŏ tui anăn giăng mă đia sĭt kđeh kơ pơnte tui yua ta tŏ dơ̆ng. Čơmnai e ha biên lai tui ngă kŏ tui giăng mă đia giăng mă kŏ sĭt anăn kơ sembahyang tui anăn kơ sempurna. Hŏ anei lĕ hô khut ôh tal ôh sembahyang tui kơ pơnte hô kua ngă ôh. Kơ yua Umar radhiyallahu anhu ti pil e kơt ƀuh sa ôgang lơkai anăn sembahyang hŏng kŏ kŏ kơt asăt anăn. Kơt hô mjai lĕ, "Ya hadha irfa' ra'saka fa innal khushu'a fil qulub wa laysal khushu'u fir riqab." Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kơt mjai nă pă sa ôgang lơkai lĕ, wơhơi hơi ni, pơi hô wơh kŏ hơi. Hŏ anei lĕ hô pơi smiăng kŏ kŏ ôh. Kơ lĕ, maka spek pek ƀŭ khusyuk anăn ti tlam tai. Hô kăn ƀŭ khusyuk anăn ti ngŏ tkui ôh. Kơ yua mơ̆ng pơhai ji sa ôgang lơkai ñu lĕ, ha biên lai kŏ asăt anăn ñu pơi khusyuk. Yua anăn Umar ibn Khattab kơ lĕ anăn. Ni jia rơkon sa mơ̆ng rơkon-rơkon sembahyang. Tian rơkon ti dua ñu anăn kơ takbiratul ihram. Takbiratul ihram kơ pơi giăng sembahyang anăn ñu dơ̆ng tian ƀai nă mơ̆ng kiblat, tian ñu lĕ Allahu Akbar. Lĕ Allahu Akbar. Tian makna Allahu Akbar anăn kơ makna ñu lĕ Allah anăn kơ phăt phăt puăng. Phăt phăt puăng jing hơkĕ hơkĕ tŭng pih. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn ti mdao e păn ti mdao khuah khan. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn phăt phăt puăng jing hơkĕ hơkĕ tŭng pih. Yua anăn sua lĕ hikmah kĕ kông giăng čăp đam pơh sembahyang hŏng takbir anăn. Kơ đăm ƀai kĕ, đăm ƀai ngă pơi tui tŭng pih kâo anăn, pơi wăt tơmiên tŭng pih kâo lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn mulia, pơi tui tŏ dơ̆ng sembahyang anăn nah. Tian Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn tŏ kơ nao tui. Tian ngă pơi tui anăn khusyuk, tian mlao ñu, hŏ anei lĕ mlao Allah Subhanahu wa Ta'ala, tian ngă pơi tai tui ni kơ lơwem, tian snăng gơ̆ng kai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Tian giăng iêu lĕ takbiratul ihram anăn gai, Sebab ñu anăn kơ ñu khă, ñu pơharam hơkĕ kông gang pơhalal tlao mơ̆ng sembahyang anăn, yua kơ mdjai, yua kơ ƀơ̆ng, yua kơ mñŭm, yua kơ kai kai anăn kai. Yua anăn agang kông sembahyang hơbĭt laĭ ñu takbir lĕ Allahu Akbar yơh, kơ gơ̆ khă tơ̆ng pih mơ̆ng pŭ mdjai, ten mơ̆ng pŭ anăn ngă, anăn ngă kông kăn ti tơlam sembahyang anăn ôh, ten pŭ ƀơ̆ng pŭ kĕ kơ ñu gang klă, djŏ klă tơ̆ng pih. Yua kơ pơknuih Ibnu Umar radhiyallahu anhuma kơ rŏh mdjai lĕ, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة رفع يديه حتى يكون حذو منكبيه ثم يكبر. متفق عليه. Yua anăn Ibnu Umar radhiyallahu anhuma kơ rŏh mdjai lĕ, pêl anăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hơbĭt laĭ kŏt tơ̆ng sembahyang kŏt pŏk dua kah tơngan kŏt, sehingga ƀĕ smâo hŏng kŏ bra kŏt, bloh nao kŏt lĕ, hơtai mơ̆ kŏt lĕ Allahu Akbar. Kŏt takbir lĕ Allahu Akbar. Hadis anei kơ riwayah ñu Al-Bukhari ten Muslim. Ten rơkŏn ti klâo mơ̆ng rơkŏn sembahyang anăn, ñu anăn ƀĕ surah Al-Fatihah ti găl găl rakaat. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sơdai lĕ, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Mơ̆ng anăn ñu laĭ sembahyang anăn hŏ sah ôh, ntŏ gang laĭ kông ñu hŏ ƀĕ surah Al-Fatihah ôh anăn. Yua anăn surah Fatihah anăn kơ wajib ti ngŏ imam, wajib ti ngŏ agang kông sembahyang hơtai, ten afdal, ntŏ makmum anăn kơ ñu ƀĕ gai pêl laĭ, pêl sembahyang hŏ măt ôh, ten ti pêl đail imam ƀĕ nao tơh, kơ ti tơlam sembahyang măt anăn, kơ makmum anăn, kơ ñu kua tơ ƀĕ gai. Anei či rơkŏn ti klâo mơ̆ng rơkŏn sembahyang. Ten rơkŏn ti pă ñu anăn rukuk găl găl rakaat. Găl găl rakaat. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. Mơ̆ng anăn ñu laĭ, wơhơi ơ gang beriman, či nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei wai tơ̆ng pih hơ rukuk, ten sujud. Ten yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt hŏ ngă. Hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ firman lĕ, صلوا كما رأيتموني أصلي. Brei wai phŏng hơ tơ̆ng pih kâo sembahyang, yua kơ phŏng hơ tơ̆ng pih kâo hŏ ƀuh kâo tơ sembahyang. Yua anăn rukuk kơ tơlơi mơ̆ tơngan čĕ ngŏ kŏ thâo tŏng tŏng tŏ. Ten kŏ tơlơi hŏng gŏng anăn brei ñu smâo kâo. Tim tơ ôh gŏng klŏng čeng kŏ, ten tim tơ ôh kŏ ñu klŏng čeng gŏng. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt ngă yua anăn. Nabi sallallahu alaihi wasallam kŏt rukuk sehingga ƀĕ mơ̆ ê anăn tŏh ngŏ gŏng anăn kơ ê anăn hŏ anei lĕ ê anăn hŏ skai nao kơ ngiu ôh. Yua anăn hŏ anei lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam kŏt rukuk kŏ hŏng gŏng kơ smâo kâo. Yua kơ mta riwayat ti tơlam Ibnu Majah anăn. Ten riwayat hasa kĕ ti tơlam Sahih Al-Bukhari ten Muslim lĕ, إذا ركع لم يرفع رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك. Yua anăn ti tơlam hadis anei khan lĕ, ti pêl lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rukuk anăn kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tim tơ ôh pŏk wơh kŏ kŏt klŏng, ten tim tơ ôh pia. Yua anăn hŏ lĕ kŏ hŏng gŏng kơ brei smâo kâo. Ten mơ̆ng rơkŏn-rơkŏn sembahyang ti lơmơ gai kơ pŏk mơ̆ng rukuk wơ̆. Pŏk mơ̆ng rukuk ten tơpă, hŏ anei lĕ i'tidal tơpă, tŏ tơ̆ng tơpă. Yua kơ tlao mơ̆ng kăt rukuk anăn yơh. Yua anăn yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sơdai lĕ, ثم ارفع حتى تعتدل قائما. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pêl lĕ kŏt pơtô gang kông smiăng čhŏng, đai smiăng hơbăng tơkê anăn Nabi khan lĕ, hơtai mai brei hơ wơh. Anăn wơh mơ̆ng rukuk. Tơkŭm wơh mơ̆ng rukuk wơ̆ حتى تعتدل قائما. Seng kơ bơi tŏ tơ̆ng smâo, tŏ tơ̆ng tơpă, kăn tơ̆ng smâo tơ̆ng tơpă. Yua anăn đơi sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt khan ti tơlam hadis yua pô ah tôm ƀăng kơnai gai lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Maka bơi wĕ tông pih hơi kâo, sum pih kâo hơi sơmbahyang, yua kơ phŏng hơi tông pih kâo, ƀôh kâo sơmbahyang anăn gai. Tian rơkŏn ti năm, mơ̆ng rơkŏn sơmbahyang anăn ñu nao sujud. Sujud anăn kơ bơi čĕ anggota kông tơjuh anăn ti ngŏ lâo. Hŏ anai lĕ bơi ñu tơl ngŏ lâo. Hơpian lai ti sơmbahyang ngŏ lâo. Atâo sơmbahyang ngŏ kơmral, ngŏ čiu kơ kơ bơi tal nŏng pih. Hơkĕ mơdơ̆ng anggota kông tơjuh anăn, ti sa ñu anăn kơ thai, ti dua ñu anăn pơtŭng, ti klâo ñu anăn tơngăn dua gah, tian ti pă ñu anăn kŏ tơŭ dua gah, tian ti lơmư anăn kơ čŭng lĕ dua gah. Yua anăn hŏ anai lĕ tông pih kơ srŏp nao tơjuh, anggota kông tơjuh. Kơ yua tông pih anăn kơ djŏ ta tal lâo, atâo tal čiu, atâo tal hơkĕ kông leng anăn. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt pơnai yua anăn. Tian bơi tơlơi sujud, atâo lĕ sujud anai kơ či rơkŏn kông mulia jing giăng. Kơ yua kơ, kơ yua tơlơi tông pih kah hơpian lĕ sujud kơ či pŭ kông ăt lŭm tŭn, či pŭ kông pơčĕ gŭp hăng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua tơlơi čĕ anggota tơlơi anăn tal lâo hăng ăt lŭm tŭn kơnao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn anai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai pơyua lĕ spĕ pĕ pŭ kông čĕ jing giăng tơpih nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn ti pil hơi sujud. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơđai mư̆ tao ti tơlam pŭ dua. Pơđai dua ñu lô lô ti pil sujud anai. Kơ yua ñu spăt păt čĕ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ti pil tơlơi tŏ sujud anăn nah. Tian mơ̆ng rơkŏn sơmbahyang ti tơjuh anăn, atâo ti tơpăn, ti tơjuh tian ti tơpăn anăn kơ wơh mơ̆ng sujud wơ̆. Wơh mơ̆ng sujud, tian tŏ lĕ ti antara dua sujud, yua anăn ti tơjuh ti tơpăn. Hăng Aisyah radhiyallahu anha kơnơ̆ng yai lĕ, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من السجود لم يسجد حتى يستوي قاعدا. Yua anăn Aisyah radhiyallahu anha hŏm yai mơ̆ng gơ̆ng sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sơmbahyang lĕ, ti pil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pil el kăt wơh kŏ mơ̆ng sujud wơ̆, kơ kŏn hŏ sujud hơbăng tơkĕ ôh, sehingga ƀeh kăt tŏ lĕ tơpă ka. Yua anăn hadis anai kơ ti tơlam riwayat Muslim. Tian rơkŏn ti sơmlan, rơkŏn ti sơmlan anăn kơ tuma'ninah. Yua anăn bơi nơ̆ng nao găl găl, ăn ngă ăn ngă, ti pil ti smiăng anăn kơ bơi tơlơi nơ̆ng nao. Čuai wai tơlơi mkai lơh hơkĕ kông ti tơlam pŭ sơmbahyang anăn, yua anăn bơi tơlơi nơ̆ng nao, hŏ kăn lĕ tơlơi khăn mkai hơtôm ƀăng ti tai kông tơlơi khăn kăn yua anăn ôh. Hơpian lai tơlơi wơh, tơlơi mkai tơdơi anăn ñu čuai wai tơlơi mkai mơngŏ hơkĕ kông hâo ti tơlam pŭ sơmbahyang tơlơi anăn. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ khan ti pil đel kŏt ƀôh giăng sơmbahyang čhŏng anăn. Kông kŏt bơi ngăn lĕ, المسيء في الصلاة. Giăng kông sơmbahyang kơjah, giăng kông sơmbahyang čhŏng anăn. Yua anăn pil anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƀôh sa giăng lơkai kông sơmbahyang čhŏng anăn, Nabi pơđai sơmbahyang hơbăng tơkĕ. Nabi pơđai sơmbahyang hơbăng tơkĕ hŏng lĕ ƀai, "صل فإنك لم تصل." Nabi lĕ, bơi hơi sơmbahyang hơbăng tơkĕ, spĕ pĕ hơi hŏ sơmbahyang ôh. Yua anăn giăng lơkai kơ anai, kơ ñu sơmbahyang bloh yơh. Kơ pơtê sơmbahyang kơ, sơmbahyang hâo nơ̆ng nao ôh, hâo tuma'ninah ôh. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čăt tŭk giăng lơkai anăn yua kơ hâo sơmbahyang ôh. Yua kơ Huzaifah radhiyallahu anhu ƀôh sa giăng lơkai anăn sơmbahyang kơ pơtê hâo pơsămpơrna pŭ rơkŏ tian pŭ sujud ñu ôh. dan Huzaifah radhiyallahu anhu kơ noh mjai lĕ, ما صليت ولو مت على غير الفطرة التي فطر الله عليها محمد صلى الله عليه وسلم. Kơ lĕ, hơi hŏ sembahyang amen. Yua anăn sa ugah lơkai anăn kơ yua ñu sembahyang gô. Pê lĕ ñu rukuk, ñu hŏ pơsempurna pŭ rukuk, ñu hŏ sujud, ñu hŏ pơsempurna pŭ sujud, ñu hŏ. Yua anăn Huzaifah lĕ, ما صليت. Hơi sembahyang amen. Kơ lĕ, walaupun hơi mtai kơ khân tai ti ngŏ agĕ khŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtô Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh. Hŏ lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ khan gai lĕ, gang khŏng sembahyang gô, yua kơ čăm ñu čoh makanan anăn, kơ gang anăn kơ ti tơlam, hŏ lĕ tŏ ti tơlam sifat agang-agang munafik. Yua anăn pơi tê tŭng pih kâo čika ten ingat mơ̆ng pŭ anăn tŭng pih. Ten rơkŏn ti 10 ten 11. Ñu anăn tashahhud akhir, ten tŏ lĕ ti pê tashahhud akhir anăn. Hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ, إذا قعد أحدكم في صلاته. Yua anăn ti pê lĕ hai hơgang ñu tŏ lĕ ti tơlam sembahyang ñu anăn. فليقل, maka brơi gang anăn ñu lĕ, التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. متفق عليه. Yua anăn hadis anei kơ ti tơlam riwayat ñu Al-Bukhari ten Muslim. Ten rơkŏn ti 12 mơ̆ng rơkŏn sembahyang anăn, ñu anăn salawat ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ti pê lĕ ñu tŏ lĕ tashahhud čŏng krơi, tashahhud akhir anăn. Hŏng ñu lĕ, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yua anăn anei Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơđao. Yua kơ mta sa ôgang suo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, كيف نصلي عليك؟ Ñai ƀai salawat ti ngŏ hơi anăn ƀai phŏng lăn anei salawat ti ngŏ Nabi lĕ ƀai. Ten Nabi hŏ jawab, hŏ člai lĕ, فقال قولوا اللهم صل على محمد. Maka ƀai phŏng hơi tŭng pih kâo salawat lĕ, اللهم صل على محمد. Ten rơkŏn ti 13 anăn, kơ ñu anăn tartib, ñă tui lăm đăm mơ̆ng hơtŭm hơtŭm rơkŏn mơ̆ng ti 1 ƀeh tal 14 anăn. Ñă tui lăm đăm ten ti ngŏ sifat kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ pơtô smiăng anăn. Hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ, صلوا كما رأيتموني أصلي. Ƀai ƀai phŏng hơi tŭng pih kâo sembahyang, yua kơ phŏng hơi tŭng pih kâo hŏ ƀuh kâo tŏ sembahyang. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ pơtô gang kông sembahyang čŏng anăn hŏng tui lăm đăm lăm đai. Ten rơkŏn ti 14, čŏng krơi anăn kơ ñu anăn salam dua ƀăng. Salam dua ƀăng ƀai, ñu salam kơnŭ tlâo. Kông ñu salam lĕ, السلام عليكم ورحمة الله. Ten hơtai met kĕ ñu salam nă kơ iu gai, ñu lĕ, السلام عليكم ورحمة الله. Ten anei yơh kơ jia pŭ pơčŏp sembahyang, ten jia alamat, ten tơnta kông tơpĕ mơ̆ng sembahyang anăn. Hŏng sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, وتحليلها التسليم. Ten pơčŏp ñu anăn, hŏ lĕ pơčŏp sembahyang anăn kơ salam, ten mta riwayat kai kai kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda lĕ, وختامها التسليم. Ten pơčŏp sembahyang anăn kơ salam. Yua anăn tơ iu pŭ salam anei kơ jia ha sa mơ̆ng pŭ dua ƀai slamat. Imam dua ƀai slamat, makmum dua ƀai slamat. Ten gang smiang seng doa bơi selamat. Ơ nai lĕ doa di ngŏ gŭp eng, ten doa bơi gŭp eng năn selamat, ten doa bơi malaikat kông hâu wơ̆t tơmiên mơi sơmbahyang năn bơi selamat gai. Ten yua năn gai pŭ taslim ni atau salam dŏ ƀăng năn kơ ñu niet lĕ tơpĕ mơ̆ng sơmbahyang, ten ñu akan tơtul hơkĕ kông gang pơharam ñu mơ̆ng pŭ ngă atau pơpnui pơkơtha ƀơ̆ng mơñum ti tơlăm sơmbahyang năn hŏ nai lĕ ñu sah ngă wơ̆ ti bê lĕ ñu sơmbahyang atau bơi salam bloh năn. Yua năn hŏ nai lĕ bơi salam bloh năn kơ chŏp yơh pŭ sơmbahyang ñu năn. Maka bơi agang-agang Islam tông pih ñu mơ̆ tơgao ti tơlăm hơtôm-hơtôm rơkŏn. Kơ yua rơkŏn kơ ñu sơmkhăn lŏ ti tơlăm pŭ sơmbahyang. Tơ iŏ thao bloh yơh kơ nai lĕ hơpia lai tơ klă sa mơ̆ng rơkŏn hŏng khăn hŏ nai lĕ sơmbahyang tơ năn kơ pơtal sơmbahyang tơ năn hŏ sah ôh. Yua năn tơ ngă tui kơ sa. Hơpia lai tơ kơ sa ngă đơ lai tơ ngă đơ năn. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala khan lĕ, "Fattaqullaha mastata'tum," bơi hơi hôi. Maka bơi phŏng hơi tŭm pi kơ hôi nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng kơ sa. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu sabda lĕ, "Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jambin." Mơ̆ nai ñu lĕ, bơi hơi sơmbahyang tŏ tơ̆ng. Maka hơpia lai hơi kơ sa tŏ tơ̆ng ôh bơi hơi tŏ lĕ, maka hơi kơ sa tŏ lĕ ôh bơi hơi sơmbahyang pơek. Ten hai hai yơh kông ñu hŏ kơ sa rơkŏ ôh, kơ sa sơjut ôh, maka bơi ñu năn ñă či kai wơka. Ñă kai wơka hŏng kŏ, hơpia lai ñu kơ sa ñă kai wơka hŏng kŏ, ôkê bơi ñu ñă kai wơka hŏng mta ñu. Ten hơpia lai gang lai kông ñu hŏ kơ sa bĕ surah Al-Fatihah ôh năn bơi ñu lĕ Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu sabda lĕ, "In kana ma'aka Qur'anun faqra wa illa fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu summa rka'." Mơ̆ nai ñu lĕ, hơpia lai hơi hâu thao hơkĕ mơ̆ng Qur'an bơi hơi bĕ, maka bơi hơi bĕ. Ten hơpia lai hơi thao ôh bơi hơi lĕ Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah, ten hơtai mă hơi rơkŏ. Yua kơ mta sau gang lơkai hŏ mơ̆ tuah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sau gang lơkai năn hâu mjai nă pă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lĕ, "Inni la astati'u an akhudha syai'an minal Qur'an fa'allimni ma yujzi'uni." Sau gang lơkai lĕ, spĕ pĕ kâo ni hŏ kơ sa bĕ hơkĕ mơ̆ng Qur'an ôh, yua năn maka bơi hơi tŏ kâo hơkĕ kông sơmbahyang sah năn. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hâu sabda lĕ, "Qul subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah." Nabi khan lĕ, bơi hơi hơpia lai hơi kơ sa bĕ surah mơ̆ng Qur'an ôh, bơi hơi lĕ Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Yua năn, bloh năn smiang thŏm đa. Ten ni kơ či hơkĕ kông tơgai, mơ̆ nai ñu lĕ hơpia lai tơ kơ sa mkŭ tơ mkŭ, hơpia lai tơ kơ sa mkŭ ôh, yua kơ hơkĕ kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ sau gang lơkai năn. Yua năn hŏ nai lĕ, sơmbahyang năn kơ ñu hŏ juh mơ̆ng tơgai ôh, walaupun tơgai tŏ ti tơnơ̆ng atau ti tơlăm sthan phiêp lai hơsa kơđai kơ sơmbahyang năn kơ hŏ juh mơ̆ng tơgai ôh đăč khan. Yua năn tơgai či agang Islam kơ yua tơ sơmbahyang. Yua kơ Nabi khan yua lĕ, hơpia lai sơmbahyang tŏ tơ̆ng jơ̆ng ôh bơi tŏ lĕ, hơpia lai tŏ lĕ jơ̆ng ôh năn bơi pơek, hơpia lai pơek jơ̆ng ôh bơi đih, hơpia lai smiang đih yơh bloh nao hŏ kơ sa mkai ôh bơi smiang ngă mta, hơpia lai smiang mta ñu bơi smiang lŏm tai, mơ̆ nai ñu lĕ smiang năn hŏ juh ôh walaupun tŏ ti tơlăm sthan phiêp lai kơđai, hơpia lai tơgai či agang aqil. Thao kơ tơgai, yua năn hŏ juh ti ngŏ tơgai ôh. Yua năn tơgai či agang Islam, Hơpian lei ti thâo ôh, kơ wơ jăp yă tơm mgu. Tuah găng thâo mgu, hơpian lei ti kơ sa mgu anăn. Ten hơpian lei ti kơ sa ôh, ten hŏ hai găng pta, hŏ hai pta tơai ôh anăn. Pơ anăn tui ngă ti kơ sa tơai. Ti thâo lư lei ti ngă đơ anăn. Păn ta, bơi tŭng pih kă thâo lei, sơmpah-yang ni kơ ñu hŏ juh mơ̆ng tơai tŭng pih kă ôh, walaupun tŏ ti tơlăm สถานภาพ lai kơđeh. Maka kơ anei ti thâo bloh yơh mơ̆ng hơtŭm hơtŭm rơkŏn sơmpah-yang anăn. Ten pê ni tơai mĕ thâo mơ̆ng hơtŭm hơtŭm wơ jăp wơ jăp ti tơlăm sơmpah-yang. Maka wơ jăp ti tơlăm sơmpah-yang anăn ñu mta tơpăn. Ti sa ñu găl găl takbir, kai mơ̆ng takbiratul ihram. Kơ yua ti thâo bloh yơh lei takbiratul ihram anăn ñu či rơkŏn sơmpah-yang. Ti dua, hŏng lei sami Allahu liman hamidah. Ăn tŏ imam ten găng sơmpah-yang tơeng, čim nai e mahmum kơ ñu hŏ lei ôh. Ti klâo ñu lei Rabbana wa lakal hamd, hơtai mơ̆ng tơ̆ng tơpă mơ̆ng rơkŏ. Pơ ni kơ ăn tŏ tŭng pih kă. Ăn tŏ imam, ăn tŏ mahmum, ăn tŏ găng sơmpah-yang tơeng. Ten ti pă, bơi lei Subhana Rabbiyal Azim, ti pê đa rukuk. Mơ̆ng wơ jăp sơmpah-yang ti pă, kơ lei Subhana Rabbiyal Azim, ti pê rukuk. Mơ̆ng wơ jăp sơmpah-yang ti lơmư anăn lei Subhana Rabbiyal A'la, ti pê la sujud. Ti pê sujud. Ten mơ̆ng wơ jăp ti năm anăn lei Rabbighfirli, ti antara dua sujud. Ten mơ̆ng wơ jăp ti tơjuh anăn kơ tŏ lei tashahhud, hŏ lei tashahhud awal. Ten ti tơpăn anăn kơ tŏ lei tashahhud awal. Hŏng lei At-tahiyyatu lillah, sehingga batal asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yua anăn tơai hŏm jai bloh yơh lei, hai hai yơh kông ñu klă. Ha sa mơ̆ng wơ jăp kông hŏng khăn anăn, anăn lei wơ jăp sơmpah-yang ñu klă hŏng khăn anăn, kơ sơmpah-yang ñu anăn kơ ptal, hŏ sah ôh. Anăn lei khut sơmpah-yang. Ten hai hai yơh kông ñu klă hŏng wai anăn bơi ñu ngă wơ hơpian lei ñu tao. Ten tơai tơčŏ ti tơlăm sunat sunat sơmpah-yang. Hơkĕ mơnơ̆ng sunat sunat sơmpah-yang anăn. Yua anăn sunat sunat sơmpah-yang anăn kơ ñu mta lu, ñu mta sunat mơ̆ng pŏk nội tơlơi, ten sunat mơ̆ng pơđĭ pơnai, hŏ anăn lei ăn ngă anăn. Sehingga găng jao lei tŭng pih mơ̆ng sunat pŏk nội, ten sunat pơđĭ pơnai, ăn ngă anăn, tal 45 sunat. Hŏ anăn jing 45 sunat. Yua anăn tơai pŏm jai mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng sunat sunat sơmpah-yang, sunat kông mjai anăn, yua kơ al-istiftah. Tơai pĕ dua al-istiftah. Bloh nao tơai pĕ a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, tlâo mơ̆ng pĕ bismillah, ten tơai pĕ bismillah, sat tơai či sunat, ten tơai lei amin, hơtai mơ̆ng pĕ surah Al-Fatihah, ten tơai pĕ surah, hơtai mơ̆ng surah Al-Fatihah, ti tơlăm sơmpah-yang fajar, ten dua rakaat awal mơ̆ng sơmpah-yang zuhur, ten sơmpah-yang asar, ten sơmpah-yang maghrib, ten sơmpah-yang isya. Ten bŭ kông pơthem mơngŏ ha sa, ti pêl đail rukuk atâo sujud. Kơ yua wơ jăp ñu ha sa, tơpê tơai pơthem dua klâo anăn či sunnah. Tơai lei Subhana Rabbiyal Azim atâo Subhana Rabbiyal A'la, dua ƀăng klâo ƀăng anăn či sunnah. Ten hơpian lei ñu pơthem ti pêl ñu tŏ lei antara dua sujud anăn pơthem, hŏ anăn lei mơngŏ ha sa. Ñu lei Rabbighfirli, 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 anăn či sunnah. Ten či sunnah gai pêl ñu dua ha tlâo mơ̆ng salam. Hŏng dua lei, Allahumma inni a'udzu bika min adzabi jahannam, wa min adzabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Anăn dua anei či sunnah. Ten mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng sunat pơđĭ pơnai atâo ăn ngă anăn kơ mta lu yua kơ pŏ wơh tơngăn dua gah ti pê tơai takbir. Takbiratul ihram, weh tơngan ti pe tơgai rukuk, ten ti weh mơ̆ng rukuk, ten yua anăn gai čĕ tơngan nŭ ti ngŏ tơngan iu, ti ngŏ sda, ti pe lai, ti tơ sembahyang anăn, ten iu lơpĭ kông sujud, sat ti či sunat, ten čĕ tơngan ngŏ koh tơŭ dua gah ti pe lai ti rukuk. Pe ti rukuk anăn, ñu anăn sat či sunat tŏng pih. Anăn ni kơ či mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng sunat sembahyang kông lăn pŏk mơyai gai ni. Anăn harap harap lai mĭ wa tes ai muslimin muslimat tŏng pih hŏ tui đan mơ̆ng awal ƀai tal akhir. Yah lĕ mơta pŭ čhŏng kĕ, atâo pŭ pơnui kĕ mơyai nao săm rŭm ôh ƀai tŏng pih kâo, maaf ƀai lăn hai, anăn tui kăn tơm kâo. Ti halaqah kai kai kĕ, insya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.